Now, the Punch newspaper, they say on top exam malpractices, JAMB don probe candidates' credential from 2009 waka go reach 2018 as 100 UTME candidates, they don arrest them. Wahala dey o. Wahala dey o. Wahala dey. And you know say we dey talk say make we adopt technology. And if you adopt technology, do am well. No give rooms for confusion today. I remember one video wey I been see, you know, around that kind 9 o'clock for night. People still dey struggle, say they wan go, you know, verify their registration so that they will go write the exam. E no suppose dey reach this level. Now, why some people go talk say, "Oh, we are not ready for technology"? Wetin be you are not ready? How are you not ready? Which one be you are not ready? If you do the right things, if you use the right medium, you go see the right result. You no fit dey claim say you wan do the right thing, come dey use the right medium, come dey use methods wey be say no fit work with that right medium, come expect say you go see right result. E no fit work like that. Now, we don hear say they don cancel two centers, some people be machineries. Yes. How in God's name, where we dey do biometrics for 2019, where be say everybody get unique fingerprints, and yet people still dey come, come dey enter. You go ask yourself say, A lot of questions. Come on now, come on. Even for the small place where we dey work, or for the small people wey get business, when they do biometric, you no even fit do am because na technology. Once you put am say, "I don come by this time," the thing don register immediately. You can verify, you can check. Na why oyibo bring technology come. And the technology wey dem bring, na to make life dey easier for us. If people dey do am, then you just ask yourself, we get all this technology. If you wan go do national ID card, you go gats capture again. If you wan go do international passport, dem go snap your photo again. Driver's license, dem go snap your photo. If you dey find husband or find wife, dem go snap your photo. If you wan go do BVN, dem go, anything for this country. E just be like say we just feel say na the only way wey photographers go fit chop money. I no understand. So e dey very, very important make, if we don adopt technology, make we use the methods and the means wey go make us get the right result, and confusion no go dey inside the arrangement. I agree. Again, Chukwudi Ezigbo, thanks a bunch say you enter inside the house. Don't forget say Chukwudi show dey come up later in the evening as e dey hot, so that you go watch, or rather dey informed of more things wey dey happen for inside we obodo Nigeria. Thanks a bunch, Chukwudi. Thank you very much. To enjoy more of these our ogbonge videos wey you just watch,